Noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab tshaj plaws uas nej tseem qee lub sij hawm caij nyoog uas muaj nuj nqis los mloog kuv tham dab neeg nyob rau saum huab saum cua hnub no thiab. Yog li mas kuv zoo siab kawg nkaus li. Nyob rau hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj me dab neeg uas tshwm sim los lawm ntev heev. Nyob rau zaj dab neeg ntawm no no ces muaj lub npe hais tias tsov hem yawg Neej Vaj nkawd ob txiv tub no na. Mas nyob rau yav thaum ub ces muaj muaj tsov rog. Ces nyob rau ib lub xyoo ntawd no ces yawg Neej Vaj kuj yog ib tug laus lawm thiab. Ces yawg, lawv ho nyob rau ib lub niag zos uas nyob pem roob tsawv. Ces ho muaj ib tug me kwj ha uas kwj dej loj tsawv uas yeej muaj muaj ntses nyob rau pem nram kwj ha. Ces yog li thaum ntawd yawg Neej Vaj thiaj li tau yaum yawg Vam Ntxawg thiab coj yawg ib tug tub lawv mus nrhiav noj los yog mus ntaus ntses hmo ntuj. Thaum lawv sib yaum mus lawm ces lawv kuj nqa ib leeg ib nyuag lub teeb nyem na. Teeb nyem thaud mas ho tsis yog cov teeb nyem uas siv fais fab li cov teeb nyem niam no thiab. Nws ho yog ib lub niag teeb nyem uas ntim roj xwb, ces nws kuj tsis yog cig dawb dawb heev thiab tab sis yeej pom kev mus thiab no na. Ces lawv nqa ib leeg ib lub nyuag vas, ces lawv txawm taug kev mus. Thaum ntawd ces lub hnub twb yuav tsaus ntuj. Ces lawv mus txog pem nram tus kwj ha lauj, ces tab tom tsaus ntuj zom zaws, me kab me noog quaj zom zaws nrhiav chaw pw, me diab kaus loj mas ya quaj plig plig plawg plawg ho nas quaj ntij ntij ntaj nthaj ntag na. Ces yawg Vam Ntxawg thiab yawg Neej Vaj thiab yawg Neej Vaj tus tub los mus txog ntawd ces lawv txawm sib faib kev mus no. Vim rau qhov hais tias yog hais tias ntaus ua ke no ces dej yuav nrov nrov thiab ntses yuav khiav tag lawm, ces yuav tsis tau ntses thiab. Ces yog li ntawd yawg Neej Vaj thiaj li tau hais rau yawg Vam Ntxawg hais tias kom yawg Vam Ntxawg ntaus mus ua ntej tso es yawg Neej Vaj thiab nkawd ob txiv tub nkawd mam li lawv qab. Ces nyob rau thaum ntawd ces yawg Vam Ntxawg thiaj li mus rau pem lub hauv dej ua ntej lawm. Ces yawg Neej Vaj nkawd ob txiv tub thiaj li taug dej nqis hav mus li ib nyuag ncua nram hav zog, kav hais tias yeej deb li ntawm uas peb plaub puas mev ntawd na. Ces nkawd kuj mus nyob tau ib me pliag zog, ces thaum ntawd ces tsaus ntuj kiag lauj, tsis pom kev lawm lauj. Ces tsam no ces yeej nyem teeb lawm xwb. Ces yawg Neej Vaj ua tus ntaus ntses, ces kom yawg tus tub yog tus nyem teeb no na. Ces nkawd kuj ob txiv tub ntaus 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 ntses, kuj muaj muaj ntses ces kuj mag cov me ntses keem, ntses liab tav os, ntses noj zaub, txhua txhua hom ntses pam kab pas dub thiab. Ces kuj mag mag tas zaj tas zog li. Ces nkawd ob txiv tub ntaus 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 ntses los pem no, ces txog puag pem no lawm lauj, ces nkawd thiaj li muaj ib ntu dej ces tseem ncaj ncaj ntu dej ntawd. Ces nyob rau thaum ntawd ces yeej lig tsawv lawm thiab, nws kav hais tias ntshe li ntawm 10 moos rau 11 moos ntawd lawm thiab. Ces yawg Vam Ntxawg yeej mus ua ntej lawm lauj, hais tias mam li mus sib tos rau pem ib txoj kev puag pem ub no. Ces nkawd ob txiv tub ntaus ntaus ntses lawv qab txog tus dej uas kuv tham dhau los ntawd. Ces yawg Neej Vaj txawm nyem lub teeb mus rau pem hauv dej. Ua li cas ho pom ob lub me qhov muag liab liab li txim tawm nyob pem. Ces kuv xav tias npab, yog tus tsiaj dab tsi ne, yog mab los yog puam los yog plis no na. Thaum ntawd kuj xav li ntawd, ces nkawd kuj tsis xav tias ntshe nws yuav yog tus tsiaj phem thiab no. Ces nkawd kuj tau ntaus ntses tas zog mus. Ces yog tus tub nyem teeb ces rau yawg Vaj ntaus ces yawg Vaj kuj ntaus ntses nrov tsuag tsuag mus na, ntaus ntaus mus txog puag pem ib nta dej puag pem lauj. Ces cas nyem teeb rau los lub qhov muag nws yeej tseem nyob rau qhov qub thiab. Ces npab, tus no yog tus tsiaj dab tsi? Ces nkawd kuj ntaus siab me zog hais tias ua li cas ho lub qhov muag ho yuav liab tag npaum li no. Ces paub tias yawg Vam Ntxawg yuav mus ua ntej lawm ces wb yuav rov qab los ntshe tshuav yawg Vam Ntxawg. Ces yog li thaum ntawd yawg Neej Vaj thiaj li hais tias pais, wb rov qab ntaus mus dua. Ces yawg tus tub thiaj tias pais. No ces nkawd kuj ob txiv tub kuj ntaus ntses rov qab los dua thiab. Nkawd ntaus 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 ntses los txog uas yeej ze tsawv lawm ntag thaum ntawd. Yeej tshuav deb li ib lub tsev ob lub tsev xwb ces nyem teeb kiag rau. Ces thaum nyem teeb pom kiag ces ua cas teb nkag qhov muag liab ploog ho yog tib tug txiv tsov lauj. Ces yawg Neej Vaj thiaj hais rau yawg tus tub tias, me nyuam na, tus no yog tsov na tus no. Ces niag tub ces tsis paub dab tsi. Ces niag tub kuj teb niag txiv tias los no xwb kuj tsis nco qab ntshai thiab. Ces Neej Vaj xav hauv lub siab hais tias, yuav ua li cas? Thaum ntawd mas nkawd kab teeb rau tus tsov mas tus tsov yeej tig kiag tuaj rau tim nkawd, mas nws yeej nyob kiag ntawm lub pob zeb. Nws muaj ib lub niag me nyuam pas dej loj tsawv, tus dej no mas yeej loj tsawv thiab. Ces ua lub niag pas dej ces ua ib sab niag ntsa zeb tsawv, ua ib lub niag pob zeb xauj tsawv tuaj no na. Ces tseem muaj ib tsob niag nroj uas cov niag nroj dej, ua ib tsob niag ntoo nyob rawv thiab. Ces niag tsov ntawd ces nyob kiag saum niag pob zeb no ces nws yeej tab meeg os theem tes no ntsia tuaj mus rau nkawd ntawd na. Nws yeej taab xab tib zoo zoo tuaj ntag. Ces thaum ntawd ces yawg Neej Vaj thiaj li hais rau nws tub tias, ua li cas npaj no ze heev ntawd lauj? Ces yawg Neej Vaj thiaj tias, me nyuam, tsis paub cas ne, tsam no wb yuav tso tseg los nws yuav tsis tso wb tseg lawm. Ces ua li no na, nim no koj, kuv nyem teeb rau nws ob lub qhov muag tso, koj nrhiav kom tau ib lub pob zeb loj tsawv los rau kuv na. No ces yawg Neej Vaj nyem rawv lub teeb no rau tus tsov ntawd. Ces nws yeej tab meeg ntsia ntsoov tuaj ces yawg Neej Vaj tus tub no thiaj li nrhiav tau ib niag pob zeb luaj nkaus li lub niag nrig ib nyuag nchav zog ntawd coj los cev rau yawg Neej Vaj. Ces thaum ntawd ces yawg thiaj tuav kiag lub pob zeb ntawd tau ces yawg thiaj teb pob zeb rau tus tsov ntawd, tab sis tsis raug na. Tus tsov ntawd teb yag rau pem lawm. Ces tus tsov ntawd quaj kiag ob peb suab. Ces nkawd kuj nim no tsis ntshai thiab, nkawd kuj rov qab ntaus ntses los mus lawm na. Nkawd rov qab ntaus ntaus ntses los ib nyuag pliag li pem toj zog no xwb thiab, ua cas tseem siv rov qab los nyob pem lawm thiab no. tus tsov txawm sis rov qab los nyob dua ntug dej pem toj lawm thiab. Ob, rov qab kaj kaj teeb mus ua cas lub qhov muag rov qab liab plaim pem tuaj thiab. Ces ob, yog li yuav ua cas thiab lauj? Yawg hais rau yawg tus tub tias, tus tsov rov qab mus nyob pem tom wb dua thiab na. Tus tsov ntawd mas ho tsis tshua loj heev no, rau qhov nws ho tsis kam muab nkawd na, nws yog cov tsov liab me no xwb thiab. Ces nkawd kuj maj mam ntaus ntses mus txog pem, tab sis nyob rau thaum ntawd ces nkawd ho kwv ib rab niag phom me me, phom kej, phom suab ntawd na. Ces nkawd kwv rab niag phom ntawd ces txog pem ces ua li cas los tsis tau lawm na tsam no. Ces yawg no mas thiaj hais rau yawg tus tub hais tias, me tub, koj sim cev rab phom los rau kuv soj no. Ces thaum ntawd ces yawg tus tub ntshai thiab lauj, ib ce ces tshee noj tshee na ho hais lus yeej tsis tshua tau lawm ces yeej ntshai heev lawm thiab ntag na. Ces nkawd cev kiag rab phom rau yawg txiv ces yawg Nus Vaj thiaj li tua rau na, teb phom nrov paj rau ces ntshe rab phom ntawd ntshe rau cov suab me ces tus tsov tsis tuag thiab na. Tus tsov teb yag rau sab tod lawm. Ces npaj ntawd ces nkawd kuj ua txuj mus nrhiav kiag nyooj pes laws, nrhiav rhu rhi ntag. Ces tus tsov ntawd khiav kiag rau ib ncua rau pem toj. Ob, thaum tus tsov khiav kiag rau pem toj lawm ces tus tsov ntawd kuj quaj heev kawg kiag li na. Quaj mas has mas ntxhe ntws xwb lauj, quaj mas cuag nim no ib tug nyuj nqos xwb no. Ces ob, tsam no ces ntshai heev lawm lauj. Yawg Nus Vaj ces yawg twb yog tus laus los yawg yeej ntshai xoom khuam li, ho yawg tus tub ces ntshai li ntshai ces thaum no ces nim no yeej tsis kam nyem teeb no ntaus ntses lawm. Ces yawg tus tub ces hais tias kom mus li lawm xwb na, tsis nyob li lawm ntag, ib pliag rov qab ntsib dua thiab no ces nim no kuj xav xav thiaj li, nkawd txiv tub thiaj li cia li nyem teeb los ncaj qha los mus. Ces tsam no ces nkawd tsis ntaus ntses li lawm, vim rau qhov tias ntshai dhau lawm, ntshai ib pliag rov qab ntsib dua thiab. Ces nkawd thiaj li los mus ncaj qha ces tus tsov ntawd ces yeej quaj tsis so ces ua heev dhau lawm ces nkawd thiaj ncaj qha los mus txog ntua rau pem uas txoj kev ntawd. Ces los txog pem no cas yawg Vam Ntxawg ho twb ntaus ntses los txog pem, yawg tau ib pob tawb ntses ntau ntau. Ho nkawd ces thaum xub nkawd kuj ntaus lawm ntau thiab, tab sis mas nkawd los ntsib tus tsov li ntawd ces nkawd cia li ntaus ntses tsis tsheej lawm ces nkawd kuj tsis laib ntau li yawg Vam Ntxawg. Ces thaum ntawd ces nkawd thiaj li los nrog yawg Vam Ntxawg tham tias, Ub, ua li cas koj los ua ntej lawm koj puas pom dab tsi? No ces yawg Vam Ntxawg hais tias, Kuv los ua ntej kuv tsis pom a. Koj tsis pom dab tsi puas yog? Ub, ntshe wb los ces pom ib tug tsov. Tus tsov tau ntshe nws twb nyas nyas koj tab sis ntshe koj tsis pom xwb. Ces wb los lawv qab no ces nws thiaj los nyas wb no. Nyas wb ces wb los ces yeej kab teeb ces yeej pom qhov muag liab ploog li lawm ntag. Ces txog nrad ces wb txawb ib pob zeb ces tsis raug. Ces nws ua heev ces nws los nyob qhov ntug dej pem toj no tom wb dua thiab. Ces wb los txog pem no los wb tua ib teg phom ntshe kuj tsis raug zoo thiab. Ces tus tsov quaj heev dhau lawm thiab ua heev dhau lawm ces wb ntshai ces wb thiaj khiav los. Ces lawv los sib sib tham li ntawd. Ces lub niag roob ntawm uas tus tsov quaj quaj ntawd ces yeej yog los kiag rau txoj kev uas lawv yuav los tsev ntawd thiab no. Ces lawv sib sib tham ces ub yog li ces pais peb mus tsev. Ces thaum no ces yeej lig lawm, kab tias ntshe ntawm 1 moos mus rau 2 moos thaum ib tag hmo ntawd lawm. Ces lawv peb txiv tub ntawd thiaj li ntuj taw los mus tsev. Thaum ub mas tsis tau muaj kev tsheb ces yeej ntuj taw xwb ces los puag nram kwj ha los mus ces yeej deb tas zog li. Ces tshaib plab los tshaib plab thiab, ntshai los ntshai thiab ces nim no lawv kuj rau siab ntso los mus. Ces thaum lawv los mus lawm no ces kuj ho tsis muaj dab tsi lawm, kuj ho ntsiag to ho tsis hnov ua li cas. Ces lawv kuj los txog vaj txog tsev ces lawv kuj los txog. Thaum lawv los txog lawm ces kuj pw ib hmo tag kis, ces mas ho muab tham rau tej poj niam me nyuam mloog. Ces yawg tus tub ces yeej ntshai kawg kiag li. Ces thaum txij nkaus lawv mus ntaus ntses ntawd los mus, tus tsov muab nkawd hem ntawd los mus ces yawg Vaj tus tub ntawd los ces los pw ces yeej tab qw thiab yeej qw tej niag suab ua yog toog li no. Ces qw qw tau ib ntus no ces thiaj li hais tias, Ub, yog ua li cas cas pheej ua li ntawd ua luaj li? No ces lawv thiaj mus saib, mus kom txiv neej ua neeb saib no ces thiaj tias, Ub, yog poob plig lawm lauj koj tus tub no, poob plig loj lawm. Yog neb mus ua dab tsi yuav muaj dab tsi ntshai heev lawm qhov no. Ces mas thiaj tham tham tias, Ub, qhov no mas ntshe yog ntshai npaj uas peb mus ntaus ntses puag nram kwj ha, npaj ntawd ces tsov thiaj muab wb hem. Ces npaj ntawd ces kuv tus tub no thiaj ntshai heev ces nim no tshee li tshee lawm xwb. Ces tej zaum ntshe yog mob ces ntshe yog npaj ntawd xwb qhov poob plig no na. Ces thiaj li tau ua neeb mus hu plig dua puag nram kwj ha, nram qhov tus tsov hem ntawd. Ces los ces yawg hluas ntawd thiaj li ho zoo thiab, thiaj tseg ntua qhov niag pw pheej qw thiab pheej hais lus dab plom li ub li no lawm. Ces nyob rau zaj nyuag dab neeg uas tsov hem yawg Neej Vam nkawd no ces kuv ho yuav muab tham me me coj los tso tseg li no xwb, rau peb ua kev lom zem los yog daws kev nkees kom txhob laj laj nyob dhau hnub dhau hmo. Ces kuv yuav muab tham los tso tseg txij no. Thaum kawg no thov nej nco ntsoov nias lub tswb los yog kos like kos share.